အခုဒီဗီဒီယိုလက်ချာကတော့ Grade 10 English ဘာသာရပ်ထဲက Unit 3 0ဆိုတာဖြစ်ပါတယ်0ကမြန်မာလိုတော့3ညဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့စာပိုက်ကိုဖတ်ကြည့်ရအောင် To write an English word short or long we use the 26 letters A to Z of the English alphabet as required. To write a number, small or big, we use the Arabic numerals 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9 as required. The first of those is 0. The word 0 means nothing, yet it is essential in counting and calculation. An English word, English sagaလုံး to write short or long အတူရေးဖို့ဒါမှမဟုတ်အရှည်ရေးဖို့ဆိုရင် A to Z A မှ Z တီ of the English alphabet English အခရာ A မှ Z တီ the 26 letter 26လုံးကို we use as required လိုအပ်တယ်လို့ we use ငါတို့အသုံးပြုကြပါတယ်တဲ့ a number နံပါတ်တစ်ခုကို to write ရေးဖို့ small or big အကြီးအသေးရေးဖို့ဆိုရင်တော့တဲ့ the Arabic numeral အာရကိန်းဂဏန်းတွေဖြစ်တဲ့0 1 2 3 4 5 6 7 and 9ဆိုတဲ့အဲ့အာရကိန်းဂဏန်းတွေကို as required လိုအပ်တယ်လို့ we use ငါတို့အသုံးပြုကြပါတယ်တဲ့ The first of those အဲ့ဒီ those ဆိုတာ0ကနေ90အဲ့ဒီထဲမှာမှာတဲ့ first ပထမဆုံးကိန်းဂဏန်းက is 0 3ညဖြစ်ပါတယ် The word 0 3ညဆိုတဲ့စကားလုံးဟာတဲ့ means အဓိပ္ပာယ်ရတယ် nothing ဘာမှမရှိလို့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်တဲ့ yet ဒါပေမဲ့လည်းပဲတဲ့ in counting ရေးတွက်ရမှာ in calculation တွက်ချက်ရမှာတော့တဲ့ it is essential မရှိမဖြစ်လိုအပ်ပါတယ် Firstly, because we have 0, we do not need a special numeral for 10. We just write 1 0. For 100, we just add one more 0 and write 1 0 0. For 1000, add another 0 and write 1 0 0 0. Firstly, ပထမဆုံးအနေနဲ့တော့တဲ့ we have 0 ငါတို့မှာ3ညရှိတယ် because we have 0 ငါတို့မှာ3ညရှိတော့ကြောင်းတဲ့ for 10 10အတွက်ကိုတော့ a special numeral အထူးကဏ္ဍတစ်ခုတော့ we do not need ငါတို့မလိုပါဘူးတဲ့ we just write 10 10လို့ပဲ1 3ညလို့ပဲရေးလိုက်ရုံပဲတဲ့ for 100 100အတွက်ဆိုရင်လေတဲ့ဒီ10 1 3ညရဲ့နောက်မှာနောက်ထပ်3ညတစ်လုံးထပ်ထည့်ရုံပဲတဲ့နော် we just add တစ်လုံးထပ်ထည့်တယ် one more 0 3ညတစ်လုံးနဲ့3ညတစ်လုံးထပ်ထည့်တယ် and write ရေးတယ်1 3ည3ညလို့ရေးလိုက်တယ် for 1000 1000အတွက်ဆိုရင်လေတဲ့ဒီမှာရှိရဲ့1တစ်လုံးမှာနောက်ထပ်3ညတစ်လုံးထပ်ထည့်လိုက်ရုံပဲ add another 0 3ညထပ်ပေါင်းပြီးတော့ and write 1 3ည3လို့ရေးလိုက်တယ် Thus in a sense 0 means 10 times of a number. After all, 10 means 110 times, 20 means 210 times, and 100 means 10 times, and 1000 means 110 times, and so on. Thus, in a sense, 0 means 10 times of a number, 10 times, After all, 10 means 110 times. 10 ဆိုတာ 10ဆိုတာဟာ1 တစ်ကဲ1 3ည30ဆိုတာဟာ1အရှိမရှိရဲ့1เนาะဒီ1ကဲ30ချိန်နောက်ခရ1နောက်က3ည30ချိန်1 30ချိန်လို့ဆိုလိုတယ်တဲ့အဲ့လိုပဲ20 means 210 times 20ဆိုတာလေဒီ1 3ညဆိုတာလေ1နောက်က3ည30ချိန်ဖြစ်တဲ့အတွက်1 10ချိန်လို့ဆိုလိုတယ်တဲ့100 means 10 times
100ဆိုလေ1.3ဆိုလေဒီရှေ့မှာရှိရဲ့10ရဲ့နောက်က3ညဒီ10ချိန်10ချိန်လို့ဆိုလို့ရတယ် and 1000 means 1000ဆိုတာလေ110 times and so on 110ချိန်လို့ဆိုလို့ရတယ်ပြောချင်တာကတော့1.3ဆိုရင်အရှိက1ကဲ10ချိန်1.3ဆိုရင်ဒီ2ရဲ့10ချိန်100ဆိုအရှိမရှိ10ရဲ့10ချိန်1000ဆိုရင်အရှိမရှိရဲ့ခဏ3က100ရဲ့10ချိန်လို့ဆိုလို့ရတယ် Now let's try using Roman numbers. You will soon see that the task will no longer be as straightforward. The Roman numbers as we know are I, phi, X, L, C, D, and M, and respectively. They stand for 1, 5, 10, 50, 100, 500, and 1000. There is no zero at all. Thus, 10x, x, 20x, xx. Now, let's try using Roman numbers. The text as straightforward, would no longer be. You will song you will sing to your as we know, the Roman numbers, I, V, X, A, C, D, are and respectively, they stand for Yinyone, I, so are Tico Yinyone, V, are Fico Yinyone, X, so are Teseo Yinyone, L, are Maseo Yinyone, C, are Teo Yinyone, D, are Maya Yinyone, M, are the town Yinyone. There is no zero machine at all. Long zero machine. Thus, Rajamuru the Seo, T time the Sesui, X the Longy like that. What Nasele Jao, X go, not lonely like that. 30 is 8, 40 is 8 for XL, meaning 10 less than 50. For a simple mathematical equation like 100 plus 27 equal 127. We will have to write C plus XHV1II equal CXHVII. Not simple at all. The larger the number, the larger the trouble. This illustration should be plain enough to help you see how important zero is. 30ဆိုရင် x 3ခါရေးလိုက်တယ်။10က x တစ်ခါဆိုရင်20ဆိုရင် x 2ခါ30ဆို x က3ခါ40ဆို x ကို4ခါချက်ရေးလိုက်တယ်။ဒီ x ဆိုတာက l ဒီ50 50တဲ့ကို10ရော့တာ meaning 10 less than 50 50တက်ကို10ရော့တယ်။10ရောတော့50ရဲ့10တော့40ဖြစ်တယ်။ဒါမှမဟုတ်ဒီ40ကို x 4ခုလေးရေးလို့ရတယ်။ဒါကို xl လို့လည်းရေးလို့ရတယ်။ For a simple mathematical equation, ရိုးရိုးသင်္ချာအမြချင်းအတွက်မှာတော့တဲ့ဒီ100အပေါင်း28ညီမှာ129ကိုတဲ့ you will have to write နော်ရေးရလိမ့်မယ်တဲ့ဘယ်လိုရေးမလဲဆိုတော့ဒီ100ဒီ0ရေးရမယ်20ဆိုတော့ x နှစ်ခါရေးရမယ်ခုနှစ်အတွက်5တစ်ခုနဲ့ v လို့ခေါ်တဲ့5နဲ့1လို့ခေါ်တဲ့ i နှစ်ခုတည်းရေးရတယ်129ဆိုလဲ100ဆိုတော့100ဖြစ်တဲ့ c ထည့်ရမယ်20ဆိုတော့ x ကနှစ်ခါထည့်ရတယ်ခုနှစ်အတွက်က5 v လို့ခေါ်တဲ့5တစ်ခုနဲ့ v ရဲ့နောက်က i က1ဆိုတော့အဲ့လိုရေးရတယ်တဲ့ not simple at all လုံးဝတော့ရိုးရှင်းမဟုတ်ပါဘူးတဲ့ the larger the number ကိန်းကဏ္ဍဟာ the larger ကြီးလေလေ the greater the trouble အခက်ပိုလေးပါပဲတဲ့ this illustration ဒီဖော်ပြချက်ဥပမာကတော့တဲ့ should be plain ရှင်းလင်းမြင်သာပါတယ်တဲ့ဘယ်လိုရှင်းလင်းမြင်သာလဲဆိုရင်တော့0 3ညက how important is ဘယ်လောက်ရေးပါတယ်ဆိုတာကို to help you see enough လုံလောက်ပါတယ်တဲ့မြင်နားလေသဘောပေါက်လောက်အောင်ပဲ should be plain ရှင်းလင်းမြင်သာပါတယ်တဲ့ Another point to note is that in the real number system, not an imaginary number, 0 is the only number that is neither positive nor negative. Therefore, 0 represents the boundary between the negative and positive numbers. This can be seen on the coordinate axis mathematics and on many skills. To note another point, not a checker is the paper in the real number system. ကိန်းစစ်စနစ်မှာကိန်းစစ်စနစ်ဆိုတင်ချာမှာကိန်းစစ်စနစ်ဆိုရှိပါတယ်
I can say something more. Not an imaginary number. Imaginary is a sick pump for her. Two young no. To say good pump for her, not hope. Now you are a 2 young, gay young name hope. How you are like the 0 you are no. The 0 ha, a 2 young name hope. Say good pump for her, hope the editor yaha. Neither positive or negative. Neither positive. Pound laknale, masam, nor negative, and no laknale, masam, no. The only number the putiga game shabai. Therefore, Tajamulu 0 Tomyaha represent Uzabule, the boundary Nenemibu Uzabule, Benenamile between the negative and positive number. Negative gain, no gain, a pound gain, Jama Shile, Nenemigo represent Uzabule. This A can be seen in on the coordinate axis mathematics. Tincha coordinate view or Nine and on many scale time. For example, on a thermometer to measure the temperature of the air, any point above 0 degrees Celsius freezing point is positive, while the any point below 0 degree freezing point is negative. And this is shown with a minus sign before the number as in minus 5 degrees Celsius or minus 20 degrees Celsius, as the case may be. For example, the temperature of the air ledu e apuje go to measure time on a thermometer apuje time 0 degree above 0 degree freezing point. Freezing point Yigama 3 degree centigrade attack any point is positive upon below 0 degree Celsius 0 degree centigrade up freezing point so 2 ပြောတာရေခဲအမှတ်3 degree centigrade အောက်မှာရှိတယ် any point ဘယ်အမှတ်ပဲဖြစ်ဖြစ်တဲ့ is negative နော်အနှုတ်ဖြစ်ပါတယ်တဲ့ အဲ့တော့ဒီ freezing point ရေခဲမှတ်ဆိုတာ3 degree Celsius ကိုပြောတယ်3 degree Celsius ကလည်း freezing point ကိုပြောတယ်ရေခဲမှတ်ပဲပေါ့နော်အဲ့တော့0 degree Celsius မှာရေကခဲတယ်နော်အဲ့ဒါကိုသူ့ရဲ့အထက်ဆိုရင်ပေါင်းဖြစ်ပြီးတော့အောက်ဆိုရင်အနှုတ်ဖြစ်ပါတယ် this is show ဘာနဲ့ပြလဲဆိုတော့တဲ့နော်ဒီ negative ကိုဘယ်လိုပြလဲဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ဒီ this ဆိုတာဒီ negative ကိုဘယ်လိုပြရခါမှာ with the minus sign အနှုတ်လက္ခဏာနဲ့ပြရတယ် before the number ကိန်းဂဏန်းတွေအရှိဒီမှာကြည့် minus 5ရဲ့အရှိမှာ 5ရဲ့အရှိမှာ minus ထည့်တယ် 20ရဲ့အရှိမှာ minus 7ဒါ minus sign အဲ့ကိန်းဂဏန်းတွေအရှိမှာ minus sign အနှုတ်လက္ခဏာဖြင့်ပြပါတယ်တဲ့ as the case may be အခြေအနေလိုက်ပြပါတယ် You may already know that 0 is also used in declaring the scores of a game. For example, at the beginning of a game, says badminton, the umpire calls out 0-0. This means that neither of the player has scored a point. Then, as the game proceeds, we hear the umpire calling out 0-1, 1-1, 3-2, or 6-8, as the case may be. Of a game, Gazabwe score Yamati in declaring Jinyane Kamare, 0 is also you don't do this. You may also you may already know, this should be pipari. For example, at the beginning of a game, Gazabwe at the beginning, Samare, say badminton, Chatam Piola Lushine, the empire. တိုင်းကြီးကတဲ့00 လို့ force out over တဲ့ This means that ဆိုတာကတော့တဲ့ neither ဆိုတာမရှိတာပေါ့နော် of the player ကစားသူတွေက has scored a point အမှတ်တမှတ်ရထားတဲ့ဟိုကရမှတ်ပေါ့နော်အမှတ်ရမှတ်ရှိတဲ့ကစားသမားဆိုတာမရှိဒီပြောချင်တာတော့မကစားရသေးတဲ့အတွက်ရမှတ်ကဘယ်သူမှမရသေးတဲ့အတွက်00လို့ခေါ်တာဖြစ်ပါတယ်တဲ့ Then ပြီးလို့ရှိရင်တော့ as the game proceed ကစားပွဲဆက်တဲ့ကစားဆောင်ရတဲ့အခါမှာတော့တဲ့ we hear ကြားရမယ် the umpire calls out ပေါ်နေတော့ကြားရမယ်ဘာအောင်မလဲ as the case may be သူရဲ့အခြေအနေလိုက်မှာပဲ01 11 32 68စသဖြင့်ပေါ်တာကိုကြားရပါတယ် In tennis though we hear love instead of 0
Actually, it is not the English word love. It is French of egg. The French use the word egg to mean zero. Though in Tanix instead of zero, zero we hear love Actually, it is not the English word love. English love love It is French egg egg English egg ပြင်းတဲ့စကားကတော့ဒါအဲ့ဥဆိုတဲ့ပုံမျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်ပါတယ်တဲ့ ပြင်းတဲ့တွေဟာတဲ့ to mean 0 တုံညကိုရည်မြန်းမှုအတွက်သူနဲ့ပုံသဏ္ဍာန်တူတဲ့ဥပေါ့နော် egg ဥဆိုတဲ့စကားလုံးကိုသူက love ကိုသုံးပါတယ်တဲ့ Nobody knows for certain who discovered 0 Nobody knows for certain either when and where it was discovered. However, the general belief is that it was Hindu mathematician of India who discovered 0 sometime in the 6th century or so. 0 တုံညကို who discover ဘယ်သူရှာဖွေတွေ့ရှိခဲ့တယ်ဘယ်လိုအစပြုခဲ့တယ်ဆိုတာကို for certain တိတိကျကျ nobody know ဘယ်သူမှမသိပါဘူးတဲ့ One ဘယ်ချိန်မှာ and where ဘယ်ချိန်ဘယ်နေရာမှာ it ဆိုဒီတုံညကို was discover ရှာဖွေတွေ့ရှိခဲ့တယ်လို့တဲ့ for certain တိတိကျကျ nobody know ဘယ်သူမှမသိပါဘူးတဲ့ However တို့ဒါပေမဲ့လည်းပဲတဲ့ in the 6th century or so 600စုအတွင်းနဲ့အဲ့အနည်းနာတဝက်တစ်ချိန်ပေါ့နော် sometime တစ်ချိန်မှာတော့တဲ့ဒီ0ကိုတုံညကိုရှာဖွေတွေ့ရှိခဲ့တယ် India ရဲ့ Hindu mathematician သင်္ချာနော် India နိုင်ငံမှာရှိတဲ့ Hindu လူမျိုးသင်္ချာပညာရှင်ကတွေ့ခဲ့တယ်လို့တဲ့ the general belief နော်အပြေပုံအားဖြင့်အများကယုံကြည်ကြပါတယ်တဲ့ The Hindu word for it was sunya meaning empty or void It is also believed that the Arabs borrowed it from the Hindu and called it surf, which became the root words of the English word cipher and 0. The Hindu word Hindu စကားလုံးမှာ for it အဲ့ဒီတုံညအတွက်တဲ့ Hindu စကားလုံးမှာတော့ was sunya ဖြစ်ပါတယ် meaning အဓိပ္ပာယ်ကတော့ empty တုံညဘာမှမရှိတာ or void ပြက်ပြည့်လို့ခေါ်ပါတယ်တဲ့ဒီစုညာ it အဲ့ဟာဒီ it is also believed it is လက်ခံကြတယ်ဘယ်လိုလက်ခံကြလဲဆိုတော့ the Arab တွေဟာတဲ့ from the Hindu လူမျိုးတွေစီကနေပြီးတော့ it အဲ့ဒီဟိုစုညာဆိုတဲ့စကားလုံးကိုเนาะစကားလုံးကိုသူကတုံ့ပြန်စကားလုံးကို borrow ငှားယူခဲ့ပြီးတော့တဲ့เนาะငှားယူခဲ့ပြီးတော့ and call it surf လို့ခေါ်တယ်တဲ့เนาะအဲ့ဒီ surf ဆိုတဲ့စကားလုံးက became the root word ဆိုအခြေခံစကားလုံးဖြစ်လာခဲ့တယ်တဲ့ဘာလဲဆိုတော့ဒီ cipher and 0 cipher နဲ့ 0 လို့ဆိုတဲ့အင်္ဂလိပ်စကားလုံးเนาะအင်္ဂလိပ်စကားလုံးတွေအတွက်တော့အခြေခံစကားလုံးတစ်လုံးဖြစ်လာပါတယ်တဲ့အဲ့ဒီလိုဖြစ်လာတယ်လို့ it is also believed ယုံကြည်လက်ခံကြ